Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad tinagan a Roda at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Soto family, especially my husband Levi Soto ti Tabuk Kalinga from Glendalin Mira Fuente. Espejo kan Aguot family ti Lasam Cagayan from Manang Eva. Shout out dito'y Malolos South Supermarket from John Israel Soriano. Cabato family ti Santa Cruz Ilocos Sur from Jerry Cabato. Husto kan agkawili family ti Isabela from Eva Husto. Lakay ko anilino kasamot the Princess LJ Aston Lita, Jessica Ginalyn Riza kan Rochelle ti Santa Barbara Pangasinan, Mary Grace Balanci from Bakidan Camrin, Lega Canyeveras family ti Nalvo Sur Luna La Union from Nida Nieveras. Tatang ko ani Nelson Baysak, inang ko anaano sa maestra, kan asawa ka ni Christine Jane Baysak from Ilagan City, Isabela. Rakinyo family ti Punta Apari Cagayan, bakit ko ani Jaylin, anak ko ada Sofia Angela kan Sofia Angeline. Happy birthday kan ni Tatang Cesar Rakinyo, kan shout out iti Team Walasak ti Montreal, Canada from Bingbong Rakinyo. Pamilyak dita second Kamiling Tarlac, Damama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Almira, kan Jelin from Jocelyn Castro. Shout out kada Nenita Purificacion, Nelva Pera, Olivia Guerrero, Marites Apolonio, Eli Ruiz, kan Hildo Sugitan from Juliet Sugitan. Aduka family ti Jadin Nueva Vizcaya,
Co-parents ko dito'y Barokbok Elementary School ti Santa Marcela Apayao, isuda Mary, Tessie, Christine, Abalayan Belen, Lani, Mavic, kan Ethel from Donna May Adux. Grace, Colleen, Chassie, Mama Cora, kastamot ni Rex, Chris kan Gumtang family dita Viga ang ngadanan Isabela from Vic ti Baguio City. Makablawan pa ni Dante Velasquez kan Dave Nathaniel Velasquez from Imelda Velasquez. Shout out kada Virgilio Salem, Divine, Jeneline Barrega, Freda Carbonel, Dan Rolyoda, kan Corazon Balaan. Amin at taga Masigon Burgos Isabela, ni Inang Loring Acopido, Violeta Corpus from Lito Acopido, ti Toronto, Canada. Ferdinand Dansland, Mark Twain Policarpio ti San Nicolas, Ilocos Norte, from Raleigh ti Melbourne, Australia. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr. ti Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Gani Matusalem, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len, Kagawad Felix Fernandez ti San Juan, Isabela, Janric Prince Kian, Princess Athena de la Cruz, from Nelia ti Dubai. Shout out iti family CJ Tens Bake Shop ti Alakapan from Sherilyn Navesilia. Rumbawa kan Ambatali family datatang Jelly, Meluin Rumbawa, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Inang Rosario Bersabal, Pahe family, Kabansag kan Osalia family, kastamat da Sir Boyet, Ma'am Norma Osalia, Nelson, Clarita, Uncle Julie Kabansag ti Samonte, Quezon, Isabela. From Jose Benny Rose kan Paul ti Barcelona, Spain. Shout out pa kadakiti kalugarak di Taamunit, Gonzaga, Cagayan. Damenchi, Gwen kan amin akakabsat ko from Kit Abuyoan. Joan de la Cruz, Jake Tabukol, Ace, Cyril Jade Tabukol, kastamot ni Denny de la Cruz ti Quezon City, from Karen Galzote Novelero ti Agno, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roda. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma, tada kayo itinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Iled naklangan manang itinagan aroda, taga Isabela kunam kumalatan manang. Adamot padas ko kayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngag, tanam na maag ang makaibati daytoy iti adal. Sigod amay saak nga OFW manang, ngam nagawidak gapo iti may sa apasamak, ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, tamapilimat ama idrama to'y padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Man naawan ti trabahom itaroda, apa nakapulos ka anak ka. Ada pag nami ka ni Fernan tatang. Mapan may man pasyaran tayo gayam mi asimang puta naggapoy di abroad. Kasta aya. Sige tapno saan aporo trabaho ti into na renyo ado. No apay ngamin adi kay pailag kalay sa Apay tatang, nauma kayo namang kitkitay ti rupak ti balay? Ay unay kan anak ko. Kaya't kulaang nga agsimpa kayo kuman. Mano atawanan nga agayan ayat kayo. Imposible mo't nga dapay lapa nagduwa-duwayo itirik na titunggal maysa. Nagkunamot ngamin iti day tatatang. Kap-kap na kanmin titunggal maysa. Matlagayam. O di agkalay sa kayaw. Madanon to day tatatang. Di kaya ganat. Ado pa tiyara pa at mi ka ni Fernan. No iso ti kunayaw, di iso.
Bala, mapan ka nga rodan sa mga nagor-orayan ni Fernan. Sige nga rod tatang, mapanakon. Kasla na pas nagunay ti panagsarsarita yu tay kaninalya. Wan nga rod, is-istoryaan naman ti may papan iti trabaho na ija Hong Kong. Adumat kayam ti nasasayaat nga amo. Sana kas kadagiti madamdamag tayo. Talaga, met. Swerte-swerte lang nga talaga ti panag-abroad. Nung natumpukan binasayat nga amom, o di swerte. Kas ka ni Nelia, nagswerte. Agasam, ta isurot na pa'y numapanda iti sabali a pagilian. Kan nakita mat, nagdakkel ti immasensuan ti biyag ti pamilyana a pinanawan na di ti Pilipinas. Ngarot Amom, kasla interesado ak matama pa nagtrabaho iti ayan na. Anya? Kaya't mong taga-abroad? Panawan na dito'y Roda. Para iti masakbayan tamot ti aramidat no bilang. May mayat matlaang no talaga nakasagana tan sakbay nga agkalay sata. Anya ti kayat mo asawan? Palubusan na, tamapanak uri a pagbiitlaang. No adan na urnong ko, di agawid akon. No kasta, talaga saan ta pa'y ngagkalay sa? Inton sumangpet akon manipod balasiw taaw. Sikati kayat ko a pagpakadaan, taamok a sikati narigat nga alukuyan. Sana kas kani tatang. Roda, di nasayaat. Panunotong pa na yung bagday tasarkam. Sana kas karina tagtrabaho ijabal lasiw taaw. Iso kasarita man na yung bag ni Nelia. Sige, tanoan niya ti mapagsaritaan mi. Ibagak adagos kan ka. Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya day taroda. Tatang, agpakadak ko makada kayo. Apay, agkasar kayon kan ni Fernan? Saan tatang? Saan ang maipapan kada kami ka ni Fernanda ito'y? Agpakadak ko mata agabrodak. Anya, agabrod ka kudam. Apay, nya tinaknakan mo ta kayat mo timapan ni jabal lasiw taaw. Kaya't kumati umasenso tatang. Kitaan nyo man jagayami ka ni Fernan. Nagsaya at tibiyag ti pamilya na di ti Pilipinas. Kasano nga rodan ni Fernan? Imbag no palubusan na ka. Kasimot de tao no panawam. Para mutlaang iti masakbayan mi daytoy tatang. Agtinulong kami, tapno maisaganaan mi ti masakbayan mi. Kan syempre, kaya't kayo mat nga ipaayan iti nasariwanwan a panagbiag. No, sa kanak ko, awan problema. Ni Fernan ati kasaritam. Nagsarita kamin tatang, imanugutan. Kastaya. Ay kat nasaya at nga ron ano nakapagsarita kayo gaya man, anak ko. Manila ako ninton bigat Fernan. Agidan kamin kanina yang ag-flight ang mapanidya Hong Kong. Talaga desidido kan Roda? Nagsaritaan tamot na ito yan saan aya. Manula tawon mo't di kaawan ko. Inton agsubliak, agkalaysatan ton. Ala no talaga saan kan ang mabawin. Sige, basta ganad kahit ipapanaw mo. Kandi ka kumamanglip-lipat. Apay ko maamang lipatak. Sika talaga. Ano nga minagin madamdamag ko, ano makadanon dan ni Jabal Lasiw taaw?
Malipatan dan tinapanawan da dito Pilipinas. Saan to ang mapasamak da ita, Fernan? Kat urayam ti isasangpet ko. Agyaman akno kasta Roda. Tilaeng karim ti pagsamsam makdak. Tatawan idin nga agayan ayat kami ka ni Fernan manang Emmy. Kinagpaysuna, kayat namutan nga agkalaysa kami kuma. Ngam na addaanak iti oportunidad nga agtrabaho iti balasiw taaw, iso na itantan ti panagkalaysami. Ididamo talaga nga agkadkad kuma ni Fernan, akas matlaang iti amak. Ngam impalawag ko apara daytoy iti masakbayan mi, iso nga immanugot matlaan. Napagasatan akmat tanasingpet tinatumpungak nga amok manang kan naadaanak iti gagayam apadak matlaeng a Pilipino. Saan mat anapudod ti komunikasyon mi ni Fernan, iso asaan kami anarigatan, uray LDR kami. Hello, Fernan. Hello Roda. Anya nga kumusta ka dita? Okay, Mat. Kas itinakon-akon kan ka, nasingpat dagiti amok. Talaga gayam ada singadan ka ni Nelia. Uray dagiti anak da. Nagsisingpat da, Fernan. Nasayat nga rin no kasta. At least, kampantiya ka kanayon, tamok ka nasayat ka sa saad mo dita. Aywan, tunggal day off ko. Awisan dagiti nagbalinan agagayam ko ditoy. Agkikita kami ijay park, kat agiin nistorya kami. Hamayat dita. Tapno saan ka ama homesick. Ngamne, pilyam ti pakigay-gay yung mam dita, Wan Fernan, binagaandak matan dagiti gagayam ko, asa anak abasta agtalak iti uray asino. Uray kano kadaraan tayo. Adugaya man dagiti na biktima ditoy, iti panangluko dagiti kadaraan tayo matlaeng. Isungar nga gan nagkakanayon dita. Laglagi pong nga dagur uray kan ka ditoy. Jak tumalipatan day ta, Fernan. Uray si kamot, Ama namang sirsirpat kamutan dita iti sabali. Saan to ang mapasamak day ta Roda? Ay ayatan ka unay-unay. Urayag ti pa nagsublim, ta magagaran ako na mangikalay sakan ka. Wan, urayam ti panagsublik, Fernan. Amot gayam ti masabat ko, Fernan. Papanam, mapanak ko mga rodita balayo tata. Tada ko madamag kada kayo. Ay, kasta aya. Naimbang nga rodata, nagsabat ta.
mapanak ngamin ijay ilay. Anya ayati damagam kanyak ako nam. Tata, imawag ka din kada kayo ni Roda? Wan, kawawag na lang idirabi Diyan nga ron impatulod na akwarta ti gagarag ijay ilay. Apayan na damag mao. Hindi pa nga na minsan nga aldaw nga awagak. Ngam di na matsungsong batan ti awag ko tata. Iso ang madandanagan ako no. Amangan ko naknoon yan tinapasamak kan ko ana. Day, apay nga akas tamatan. Apay, Fernan, nagriri kayo ka day. Iso adin nan sungsong batan ti awag mau. Ni, saan tata? Nagsayatan to pa iti saritaan mi di na uda nagsarita kami. Apay nga ron nga tinasayaat, urayim lang nga awagan na kabarok. Ta mga numakumikumot iti trabaho na. Iso adi na masungsongbatan ti awag mo. Sapay ko matakas talaang tata. Madandanagan ak ngamin talaga. Hello, Fernan? Hello, Roda. Agyaman na kiti Diyos tayo mawag ka matlangan. Kunak na danda ka sa napasamak kan ka. Di mo sungsong batan ti awag ko. Pasensya kan, Fernan. Talaga asan ka kuman nga awagan pa'y. Napanunot ko nga unfair mo't kan ka. Nupot daklatan ti komunikasyon ta adwa. Anya ti kunam, Roda? Ni, apay kumapot dam ti komunikasyon ta. Agore ka man, Roda. Anya ka di ti mapaspasamak. Diyak maawatan ti bagbagam. Sorry, Fernan. Ngamnas kan alipatan na kon. Saanan ang matuloy ti plano tangag kalaysa? Anya? Ngam apay? Saan kan ngay ayaten? Adan sa bali ngay ayatek. Adamot la dito'y Hong Kong. Anya? Una yan? Kasta kabit ti panang isukat mo kanyak, Roda. Awan ti amo ka nagbasulak kan ka. Siyak ti nagbasol, Fernan. Adan kasukat mo'y ti puso. Iso adikan mang namnama pa'y kanyak. Nagsakit mo tanday ito yung inaramid mo kanyak, Roda. Pakawanan nak, Fernan. Iso alipatan na kon. Awanan ti mapasamak akalaysa iti nagbaetan ta. Day, apay akas na tilangam kalpasan na makasarita mo iti telepono ni Roda, anak ko. Nanang, Rumbang kumadaragsak ka at nakasarita manan. Ay, kumusta ngay gayam ni Roda? awanan nanang. Nakiwin naswasan kanyak na Roda. Ha? Anya? Apay ngay akas tabutan? Anya tinapasamak? Ada ka nun kasukat ko nanang. Isadyak ka nun mang namnama pa'y kang kuwana. Nagbit matan ang nagbaliw tirik na anakan ka anak ko. Mano at awan ang nagayan ayat kayo. Iti apagdarik matlaang, naisukat na kad adagos. Awanan ti mabalin ko nanang. Iso ti pangadang na. Oray na sakit. Masapol nga aklunag ta amin. Iso adyak kumakayat idi ama pa ni ti balasiw tao. Tamok nga ado ti sulisog ijay. Uray ado ti sulisog, no di na kayat ti pasulisog. Di awan ko matikas ta na pasamak iti relasyon yaw.
Ti ko namkit day. Talaga nga ambisyosa day ja babae. Nalabit ang nakasarak itinabakmak ng si ka iso nga insukat na kan. Sapay la kumangarad ta na sayato ti pagbanagan na. Iti sidong ti lalaki anang isukatan na kanyak nanang. Sapay la kuma. Tawan to ti pagbabawyan ni Roda iti udi na. Anya ti kunaya damagan nyo kanyak, tatang? Agpuno ka man kanyak, anak ko. Anya ti kaya tiyasawad, tatang? Saan asumarsarong kar dito balay ni Fernan? Anya ka dito mapaspasamak ka na kayo. Lading itak, tatang. Ngam nagwinaswas kamin ka ni Fernan. Anya? Apay, anak ko. Mabalin ka di, tatang. Saan nyo kuman adamagan pa'y? Pangaasiyo. Sumot lagaya, masaanan nga umay dito balay ni Fernan. Nagsina kayo gaya man, Roda. Lading itak, tatang. Sapay la ko mata maawatan, dak. Sapay la ko ma. Jakmat maipalawag manang Emmy, no apay nga iti apagdarikmat, natin nagtiriknak iti may samot laang apinoy, akatrabahwak idi ije Hong Kong. Nalabit aga po iti kanayon apa nagkuyog mi tunggal day of me, iso ang nabiit ang nagayatak kenkwana. Kanayon idi iti panagsarak mi, kurang laengen nga agden na kamin. Kadagidi akan ito, Jack pulos na laglagip no anyan ti kasasaad ni Fernan, kalpasan ti pannakiwin naswas ko kenkwana. Basta ti amok idi, naragsakak iti den na ti lalaki anang isukatak ken ni Fernan. Iti ababa asarita, nalmesak iti nalaos a kinaragsak, kabayatan ti kaadda ti relasyon mi. Agal lalangi ti ragsak ko gapu kenkwana. Agingga ididimtang ti kanito, anaduktalak ti pudno. Apag iso nga agawid idi nga agbakasyon iti pagilyan tayo dayja lalaki. Naamuak nga adagaya man pamilya na dito'y Pilipinas, kat idi kinomprontar ko, siyakpay tinagbalin adakes. Iti ababa sarita manang, iti panagawid na iti pagilyan tayo, nakiwin naswas matan kanya. Iso ang napalaos idi ti pan nakapasakit ko. Kat ti dakdakes, nagbunga pa'y ti ado-adaras apan nakailawan mi. Diyos ko, anya ti aramidag. Isumot lagayam adya akong nagbinulan. Tamasikugak mat gayaman. Ti awanan ba'y na lalaki. Linokon ak lagayam. Pinamatinak nga isukat baro. Nga madamot gayam asawa na di Pilipinas. Kasano ak paitan. Sigurado nga agungat ti amok na maamuan na masikugak. Makamuditan. Ipudnok langan kadakwada. Total,
Manulaangan abulan, malpasan ti kontratak. Diyak tun agrenyo, nga uray kayat dakpay ngagtrabaho kadakwada. Agawid aktulaangan ijay Pilipinas. Dakon tatang. Si kakading agpaiso, Roda. Apa di mo inyawag ti... Roda, anak ko. Masikog ka? Uwan tatang. Natin nasaya at sumrot ka pa'y. Dito'y unag ti pagsaritaan tayo tinalapat, anak ko. Ipalawag mo ti amin kanyak anak ko. Anya tinapasamak ka. Pakawanan dak tatang. Masikuga kasi mangpet. Tasan nakatinakdaran tinakasikog kanyak. Anya? Ay na yan. Anyan day tanga inaramid mo anak ko. Nagbanag ka akasta. Dinto tadda dito. Mga siyo tatang. Sandak ko man asidiran. Ay. Agbababawi akam naladawan ti amin. Adanton anak ko iti kinabalasang. Iso nga awanan ti rupa kay isang kupay kankwana. Mabain akon ka ni Fernan. Rumbang lang. Di mo ko na makisinarak ka pa'y kankwana kalpasan ti pananggulib mo ko ni Fernan. Agbain ka mo't Nasaya atan ti biyag ni Fernan. Saan mon ariribukan manen? Naawatam? Uwan tatang. Katsapay ko matamaklong dakpay. Amo kadak kalapa kaibabay ng ti pamilya tayo tinaramit ko. Sinayang mo tinapintas agasat. Kan biyag mo kuma iti dinan ni Fernan, Roda. Ang mala, mga barwanan ka, tadanton anak mo. Ipamay-samon ti atensyon mo iti agbalinto nga anak mo, Roda. Fernan, anak ko, adda ipadamag ko ken ka. Anya day tananan. Kasla magagaran kayo mo't nagipadamag. Amom ka day, nga addan dito'y lugar tayo ni Roda. Si magpat ka no idi na minsan arabi ko na ni Mari Iseng. Anya? Addan dito'y ni Roda, kunayo, nanang? Uwan, anak ko, katsigon ka ni Mari Iseng. Kasla, masikog ka numat. No kasta, nakiasawa nga rodan ni Roda. Day, apay akas lanalpay day taabagam.
Di mo ibaga nga interesado ka pa'y laang iti dayjay a babae ang gulibkan ka. Saan mo't nga iti kasta nanang? Ngam uray kas-kasano. At damot nagkaduan mi idi. Adda nga agpaiso, ngam, dinadaal na. Nakakita iti sa balik, kat linipat na kan. Nanang, napalabasin dayjay. Awanin kanyak dagiti apagten. Ken napakawan ko ni Roda. Saan ka nga agkamali ang makisinarak pa'y kankwana? Laglagi pa nga dan asawa na, tamasikog pa yan asimang pa. Kunakon kat asikat adda diti sirok ti mangga nakatugaw diti arubayan nyo. Ha? Si Kamot Gayam, Fernan? Punno gayam tinadamag ko anagawit kan. Masigog ka pa'y gayaman. Ayan ti asawam. Awan na asawa, Fernan? Anya ti kahit mo asawan, Roda. Nakirelasyon ak iti lalaki. Adyak amo nga dagaya man asawa na. Kat da ito'y tinagbalin abunga tinaramid ko. Iso nga apaman analpas ti kontratak. Ingkadang kon tinagawid. Tadito'y ko nga ipas nga iti anak ko. Kung naklakit din na nasayatan tinagbalin abiyag mo iti lalaki anang isukatam kanya. Nagbindot ka, Fernan. Amo ka awan pakapakawan ang tinagbasulakan ka. Nagbali na ka na rukop. Diyak tinumpal ti karikan ka. Ngam sapay la kuma, tama pakawan na. I'm sorry. Nabayagan na napakawan ka, Roda. Isa di mon panunutan dayjay. Tinapatag, nakaawit ka asi kakaradkad. Nga awan ti dakes napasamak kan ka. Kanitagbalin nga anak mo. Ha? Talaga nagtanok ka, Fernan? Amo ka dumtang tumutla ang ti babae para kan ka. Kat nagkasat to na ita babae. Takas kan ka, ti agbalin nga asawa na. No, kasta, nagkita kayo gaya man kan ni Fernan. Wan tatang, jakmat ni namnama makita nakdita paraangan itay bigat. Amom ka day, nagtalinaad ti kinasingpot ni Fernan. Uray di nagsina kayaon. Nadayaw lata, kan kanayon akumustaan na tunggal agkita kami. Tilaang nagbaliw, saan nga umay dito'y balay, akas iti sigod nga aramid na idi addapay la relasyon yaw. Talaga nagsaya at atao ni Fernan, tatang. Wen, Roda, kailala, ta saan ada kayo tinagkatuluyan? Kampanti akuman no iso tinakaginasat mo. Talaga siguro asaan ada kami ti para iti tunggal may sa tatang. Ngam naragsakak para kankwana. Sapay kuma, tamasarakan ng tumuton ti agbalin akatakunay na itibiyag. Naswerten tulakit day ti agbalin nga asawa ni Fernan anak ko. Taman manon ti lalaki akas kenkwana kadagitoy apanawan.
gatas para kan ka, Roda. Ha? Anya ti katasawan day ti Fernan. Sana rumba nga ipapaayan nak iti kasto nga atensyon. Roda, Mga no anya ti makuna dagiti makakita kan ka diti balay. Diyak kaya ta maperdi ti reputasyon mo gapo kanya. awan bibiyang ko iti sawan ti tao. Basta naragsa ka kitar aramida. Kaya't kapag serbihan, Roda. Apay nga. Nga aramidam ti kasto'y kanyak, Fernan. Kaputa sana nagbaloy ti panagayat ko kan ka. Oray idi ko nam nga adan kasukat ko iti biyag mo. Diyak imibat iti panagayat ko kan ka. Naku nakasaak to lag sarden. Inton makita ka na saya aton ti pagbanagan ti biyag mo iti sidong ti lalaki a pakiasawaam. Fernan. Ngam idi nakita ka manen. Kat namuak tinapasamak kan ka. Ad-addan anariknak tinalaos a panagayat ko para kan ka. Saan? Saan arumbang day tamarikrik ng Fernan? Saan na ka maikari iti day tangayat? Adantun anak ko iti kinabalasang. Awan bibiyang ko nakastaman bilang. Ikan nakitigundaway amang ipanagnagkan ka iti kinapudno ti panagayat ko, Roda. Nakasaganak ang mga langon kan ka. Kan agbalin nga ama ti anak mo. Mangmangag mo ka diti pagpagang, Fernan. Mga numakmakla at kalaan. Saan? Nakasaganak ang mga isaklang kan kay ti altar. Iso nga aklunan nak kumamanen. Kaya't ko nga iparik na kan ka tinalaos a panagayat ko. Pang-aasim. Awan ko man ti adupay angam. Amok ken marikriknak nga ayatan nakpailang nga aging gaita. Pang-aasim ta isawang mo nga ayatan nak. Di ka agdanag. Tano talaga nga awanin ti marikrik ng para kanyak. Nakasagana ang mga klon. Pumanawak laangan. Kadyak to nagpakpakita pa'y kan kay ti uray kaano man. Saan? Diyak kabalan ang mapukaw ka manan, Fernan. Ha? Ay, ayatan ka pa lang aging gaita. Oh. I'm sorry, kadagiti nagbasulakan ka. Agyaman nak, Roda. Ay ayatan ka unay-unay. Kat saan ka na kaya tapaluspusan pa'y. Ikalay sakan iti kabiitan a panawan. Pulos ni namnama day di apagteng manang Emmy. Tauray asino mat siguro, dinanamnamaan pa'y nga agsublikan kwa na ti lalaki, aliniputan na. Ngam kasta tinapasamak kada kami ka ni Fernan. Itilaksid ti kasasaad ko ang nagsubli diti pagilyan tayo, inaklon ken inayat naklatta. Iso nga aging gaita, kasla agtagtagain na pakpailaan manang. Diyak ni namnama at lalaki ana minsan at tinalikodak, kat isumat lagayam ti mga langon kanyak iti nakaitiklabak. Kalpasan laeng ti sumagmamanong aldaw, ingkalay sana ko ni Fernan. Ididamo, mariknak adinak maaklon nga agbalin a manugang ti inana. Ngam inaramid ko ti amin, tapno mapanag nakakadakwada a nagbalbaliwakon, kan nakasagana ak nga agbalin a pagwadan nga asawa kan ni Fernan. Katjakmat na paay, ininot ang aklon nakmatlaeng ti ina ni Fernan. Itamanang adan dua nga anak mi kan ni Fernan, malaksid iti anak ko iti kinabalasang,
nga ina ko ni Fernan kat imbilang na kas pudpudno nga anak na. Awanan ti sapulek pay manang, taamok adinak binaybayan ti Diyos, itilaksid ti basol ana aramid ko. Sapay kuma ta nakaipaay iti adal ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Roda. Pagayam ko a Roda, nagasat ka, takas ka ni Fernan tinatumpungam alalaki anangalangon ken nangikanlay sa ka. Manmanon tikas ken kuana, iso akablaawan ka iti naimbag agasat adimteng ken ka, babaan ken ni Fernan nga asawam. Idawatam iti pammakawan iti namarswati nagbasulam, tapnod adupay anapintas agasat ti dumteng ken ka, wenno kada kayo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu